El bloqueo está roto. ¡A los transportes, rápido! Tenemos que amarrar en Ter Amor y aplastar las defensas del almirante. Has sobrado bien, Rexar. Eres un líder natural. En cierta manera me recuerdas a Hellscream. Gracias, jefe. Ahora solo queda una tarea. Tenemos que asaltar la ciudadela y encargarnos del almirante Proudmoore de una vez para siempre.